Катнашучыларга бездән инде итәлекле бүләктәр мотлак буласак ала бирһә. Кемдер катнаша концертта? Артистларга килгәндә. Катнашучылар бездән яшьлек шоуда менә быел катнашкан Илмир Бергалин, яласышы, бездән заман сәсәне яшь рэпер Илдар Сафин, Рузля Ямилова шул ук яшьлек шоу өмет номинацияһен алусы һәм дә бездән күп кенә анда курайсылар. Бездән концертыбызда алар һәм курай моңына ала бай буласак. Акыш бию ансамбле. Биюсләрбез. Һәм нимә тәйтер? Һәм безнең оешмага йөргән яшьтәр дә бик нык талантлы. Яшьлек шоу Ермон фестивалендә гына катнашучылар түгел, әлбәттә, һәм безнең активистлар да мотлак рәвештә буласаклар инде. Тамашачылар һеҙҙең концерт тураһында ҡайҙан беләләр? Мәғлүмәт ҡайҙан бөгөн Абиелгә киләһегеҙ, нисәлә, ҡайһы ауылға, ошо мәғлүмәтте ҡайҙан алырға? 21-нче быуатта йәшәгәс, әлбәттә, ул интернет селтәре инде иң беренсе таратыусы булып тора. Интернет селтәрендә һәм шулай ук һәр бер районға бездән хаттар ебәрелгән, афишалар ҡуйылган, шул беләсәктәр алып бирһә. Аңлашылды. Ҡыҙҙар, бына башҡорт рухын тәрбиәләйбеҙ тип әйтәһегеҙ. Нисегерәк, йырҙар аша ғынамы, бейеүҙәр аша ғынамы? Йырҙар аша, бейеүҙәр аша булһа ла, ул йырҙар, бейеүҙәр аша ғына түгел инде, шул ук ваҡытта безнең ойошмаға төрлө йүнәлештәр бар. Егеттәр, мәҫәлән, милли көрәш буйынса ла анда сәләмәт тормошҡа ҡараштары шул тиклем көслө һәм төрлө саралар ойоштороп торабыҙ инде. Ул концерт ҡына, ул концерт беҙҙең үҙе бер айырым ни булып тора инде. Шулай. Алдағы ваҡытта ошо гастролдарҙан алып бирһә, матур итеп йөрөп ҡайтаһығыҙ, ниндәйҙер тағы ҙур саралар көтөләме? Әлбиттә. Ҡаралған, тик әлегә сер булып тора. Аңлашылды. Шунда серле һылыуҙар беҙҙең студияла бөгөн. Ҡыҙҙар, бына һеҙҙең концертҡа килергә теләүсе йәштәргә нимә тип әйтер инегеҙ? Безнең концерт бит инде ул башҡорт йәштәрен берләштереп, мәҙәни, рухи яҡтан үҫтереү бит инде. Шуға күрә телдә һаҡлап, килһендәр. Ул ауылда хәҙерге ваҡытта ҡыҙыу эш мәле, шул уҡ ваҡытта беҙ төрлө ауылдарға барабыҙ бит инде, шул башҡорт ауылдарына. Һәм улар эш кенә эшләп ятмаһындар, әлбиттә концертҡа килһендәр, күңел асып ҡайтһындар. Ул йәштәргә генә түгел, ғөмүмән әйткәндә, ул беҙҙең оло йәштәге инәйҙәргә, олатайҙарға бит инде. Һәм әлбиттә килһендәр, бик күңелле буласаҡ. Олатайҙарҙы ла саҡыраһығыҙмы әле? Әлбиттә. Әйтеп алабыҙмы, өләсәйҙәрҙе лә? Ишеттегеҙме, хөрмәтле дуҫтар, тимәк, йәштәр генә түгел, олатайҙар, өләсәйҙәр ҙә беҙҙең йәштәрҙең концертына килегеҙ, күрегеҙ, йырлағыҙ, бейегеҙ, шулаймы, ҡыҙҙар? Ә бына ошо концертты ойоштороу идеяһы ҡайҙан барлыҡҡа килде? Өфөлә эш тамамайынса ятмағанһығыҙҙыр бит инде. Ул идея беҙҙең ойошма вообще ойошмабыҙ, ғөмүмән әйткәндә, ул йыл ярым эшләп килә һәм шунда йөрөгән активисттарҙың бөтәһенең дә йөрәгендә йөрөгән теге бер теләк ине ул. Һәм ул теләкте ҙурлап башлап ебәреүсе егет ул Азамат Юлдыбаев була. Һәм шунда егет ҡыҙып йөрөй инде, әйҙәгеҙ үткәрәйек тип инде һәм бөтәбеҙ дә сынапта ҙур бер маҡсат итеп ҡуйҙыҡ һәм тырышабыҙ инде. Шулай. Аңлашылды. Һеҙгә эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ, ысын күңелдән. Концертығыҙ уңышлы үтһен. Ҡыҙҙар, тағы нимәлер һорайым тип оноттом да ҡуйҙым. Бына йәшлек шоу артистары буласаҡ тиһегеҙ бит инде. Ә бына ошо ауылдарҙа йөрөгәндә ниндәйҙер дәртле йырлаған, бейегән йәштәр булһа, улар сығып һеҙҙең концертта сығыш яһай аламы? Әлбиттә яһай алалар. Кемдең дәрте, дарманы ташып тора. Әлбиттә беҙгә ҡушылһындар, нимештәп яҡ. Аңлашылды. Ишеттегеҙме, хөрмәтле дуҫтар? Тимәк, әҙерләнегеҙ, йыр бейеүҙәрегеҙҙе әҙерләгеҙ һәм үҙегеҙҙең ауылығыҙға ҡайсы бына ошо дәртле йәштәр башҡорт рухи йөрәктәрҙә тип аталған концерт менән килеп етә, ҡаршы алығыҙ һәм улар менән бергә хатта бер сәхнәгә сығып сығыш яһай алаһығыҙ, шулаймы? Эйе. Концерт оҙонлоғо күпме була? 2 сәғәтме, 3 сәғәтме, таңға тиклемме? Юҡ, улай уҡ оҙаҡ түгел, сөнки сәғәт ярым тирәһе буласаҡ концертыбыҙ. Әгәр ҙә шул тиклем ҡараһалар, әйҙәгеҙ, дауам итегеҙ тиһәләр, беҙҙең артистарыбыҙҙың әлбиттә йырҙары күп, бәлки йырлап та ебәрҙәр. Шулай. Аңлашылды. Тимәк, артистарығыҙ бөтәһе лә тере тауыш менән йырлайҙар. Эйе. Хәҙер закон сыҡты бит инде, фонограммаға йырларға ярамай. Йәштәр нисек ошо уңайҙа? Улар
аңға қарашта олар өйрәнгәндәр профессионал яктан да бик ныктар, шуңа күрә бұл проблема түгел улар өсөн. Аңлашылды. Демәк, төре бик дәртле генә матур гына концерт көтелә. Ҙур рәхмәт ҡыҙҙар һеҙгә ҡунаҡҡа килгәнегеҙ өсөн. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ һәм гастролдәрҙән матур итеп кенә йөрөп ҡайтҡас та беҙгә килеп тағыла нисек үтте тип һөйләрһегеҙ. Һөйләштекме? Ярай, рәхмәт, әмин. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле дуҫтар, алдағы сәғәттә лә һеҙҙе ҡыҙыҡлы яҙмалар, осрашыуҙар көтә. Беҙҙән айырылмағыҙ, беҙ дауам итәбеҙ.